Pamiarsa, nicapang uratian antuk kelestarian palemahan Bali patut kakawitin saking alit. Parindikan puniki kabaosang olih Sekda Provinsi Bali, Dewa Made Indra, ring selah galah pamargin Gerakan Bali Resik Sampah Plastik Kabupaten miwah Kota se-Bali. Manut Dewa Made Indra, nyarengang saking anak sekolah ring pamargin Bali Resik Sampah Plastik dahat kabuatang pisan. Nanging, pinaka pahan sane utama inggih punika ngicenin pangweruhan indik nyaga kawentenan palemahan Bali, saha rasa eling antuk nyaga kasucian jagat Bali. Napi mawinan, rauh mangkin Pemerintah Provinsi Bali jagi ngamargiang makudang program antuk naas lulu plastik, inggih punika nangun Sat Kerthi Loka Bali. Dewa Made Indra taler nyarengang samian krama Bali antuk nangiang budaya tresna majeng palemahan Bali, mangda sida ngamanggihin kelestarian saha nincapang rasa degdeg krama ring jagat Bali. Terlepas dari mereka memungut satu dua biji sampah, tetapi yang ingin kita bangun adalah pemahaman mereka tentang lingkungan Bali, kesadaran mereka untuk menjaga. Kalau hari ini baru mereka memungut satu dua sampah, tidak apa-apa. Tapi saya yakin dengan kesadarannya, dengan pemahamannya tentang lingkungan, maka mereka akan melanjutkan. Jadi ini sekali lagi, mari kita bersama-sama membangun kultur untuk menjaga lingkungan Bali ini supaya tetap baik, tetap indah, tetap sehat, memberikan oksigen yang cukup, dan memberikan kenyamanan bagi kita semua. Dewa Made Indra ngwewehin sajeroning kawentenan karesikan saha kelestarian jagat Bali patut kajaga antuk ngamanggihin karahayuan ring kauripan. Sangkaning punika, kasumakenan samian angga antuk sareng-sareng nyaga karesikan palemahan, utamanipun saking kawentenan lulu plastik. Bayudi miwah Alit Setiawan.